Ringrazià i bravi Sartinesi d'esse ghjunti stasera à sustegna a squadra di u Teatru Nustrali. Simu stati felici è ben ricevuti à l'usu veramente scuticu corsu. Ringraziemu a Cumuna di Sartè, Priscilla, Angelica, Marie-José, tutta a squadra. Quandu emu principiatu u viaghju incù u Teatru Nustrali, c'era una zitedda chì avia 7 anni quandu hà principiatu incù noi. Sta zitedda si chjama Serena. À l'epica, quandu emu cuminciatu u teatru, l'aghju dumandatu chì vulia fà cù u so teatru. È a zitedda m'avia dettu: aghju un sognu, hè di fà u giru di i paesi di a Corsica. In a squadra di Tarucconi, u Teatru Nustrali, avemu una zitedda quì, ma hè troppu timida, a più ghjovana di Tarucconi. Serena Patroni, 7 anni! Avanti! Bonasera à tutti! È avete tenutu, Serena! Ti piace u Teatru Nustrali? Iè! È ti và bè, perchè ti piace u Teatru Nustrali? Perchè aghju da fà u giru di i paesi incù a nostra squadra di Tarucconi. Forza i Tarucconi! Forza i Tarucconi! È ringraziemu tutti i nostri paisani è tutta a Corsica sana di sudità u Teatru Nustrali è a so lingua soprattuttu. È prima di qualcosa.